So guys, mi seh guys, mi seh guys, mi seh mi nuh have no luck wid battyman. Yuh hear mi a seh mi nuh have no luck wid battyman. And mi keep far from battyman. Yuh see di New Year a come, mi nah go pon no live wid no battyman. And mek no battyman siddung and bring mi down and cuss wid no battyman. Yuh crazy? Mi nah quarrel wid no batty bwoy pon di internet again. No batty bwoy. Yuh seh batty bwoy, mi nah look pon battyman. Yeah? Cause battyman a cross seas. When mi seh battyman a cross seas, mi seh mi nuh do Shaman, and Shaman over deh a bring mi down wid people. But mi love Shaman, mi love Shaman, mi love Shaman, mek Shaman gwaan wid him wedding. Cause everybody seh, Derrick, yuh shouldn't go back friend wid Shaman. Yuh shouldn't friend back wid Shaman, cause Shaman a evil and mix up. Mi done wid Shaman. A long time people a tell mi bout a one bout Shaman, and mi running back to a Shaman company, yuh know. Mi shouldn't mek dis happen to mi, but a January, a New Year come, and mi nah look no friend from Shaman. Mi nah look no friend from back pon no batty bwoy. Fi mek mi and a batty bwoy pon a live and a cuss. Likkle, when likkle a bring mi down, mi nah look pon likkle. Cause mi know Trump a go push back bloodclaat, push back likkle back a Jamaica. Mi nah look pon likkle, mi nah war wid, mi seh, mi nah war wid no battyman. Because battyman a cross seas, battyman a demons, dem a Satan. Battyman a demons and a evil spirit. A evil spirit, demon, battyman a evil spirit. So mi nah inna no battyman easy. No battyman mi nah inna, mi nah look pon battyman. Mi tell yuh, battyman a demons, yuh hear? Battyman are demons, evil people dem. So mi nuh haffi look pon battyman, yuh hear? Mi nah look pon no more battyman. And mi nah war wid no, mi and no battyman nah war pon di internet, pon TikTok. Yeah, mi done wid batty bwoy.